Yo, vuestro padre espiritual, excomulgo de excomunión mayor al rebelde José Gabriel Túpac Amaru. Por grazador de caminos, por desacato e irreverencia notoria, por sacrílego y traidor al rey y a la Santa Madre Iglesia. Yo lo excomulgué. Sí, yo, Juan Manuel, obispo del Cusco, por la gracia de Dios y la voluntad del rey, yo lo excomulgué. Y mi excomunión se abatió sobre él con más fuerza que todos los ejércitos de su majestad juntos. Usted participó con los rebeldes en las matanzas de Pomacanchi y Sangarará. Señor, yo era prisionero de guerra. Apenas pude salvar la vida en Tungazuca cuando mataron al corregidor. Sí. A cambio de su habilidad como artillero. A ustedes les consta, señores, que gracias a mí, los cañones del Inca no dieron en el blanco. Es verdad. El señor Figueroa hizo lo que pudo, dada su condición. Es fácil levantar cargos y convertirse en acusadores al cuidado y la seguridad de un tribunal. Señor, comprenda usted, en eso se me iba la vida. Túpac Amaru pronunció el enorme virreinato por la independencia. Casi simultáneamente, el movimiento se extendió a territorios de la actual Colombia, Venezuela, Bolivia, Argentina, Chile y Ecuador. En los territorios liberados, comenzó a ejercer el poder con un programa de claro contenido social y revolucionario. Declaró abolidas las mitas y obrajes, extinguidos los impuestos, prohibidos los repartos. Destruyó el aparato burocrático colonial y sometió a castigo a los funcionarios corruptos. Nombró gobernadores y movilizó sus tropas. ¡Kamachiki! ¡Mitan tukukun! ¡Alcabala tukukun! ¡Obrajekunan hoyun! El 12 de noviembre destruyó los obrajes de Pomacanchi y Parapuquio y liberó a los presos. Entregó el género confiscado a la población. El 16 de noviembre proclamó la libertad de los esclavos y llamó a los negros manumisos a combatir. Movilizó mineros y obrajeros, proletariado naciente de la época, esclavos libertos, criollos empobrecidos e indios comuneros. Pachacute significa revolución en lengua quechua. Es también el nombre de un gran inca transformador de la antigüedad. Túpac Amaru, como su antepasado, conjuró a Pachacute en el mundo colonial. Desató una tempestad sobre los Andes.
famoso artillero Figueroa. Su ayuda nos es indispensable. Disculpará la forma como lo refiero. Sin embargo, convendrá que la guerra es cruel y no podemos andar con protecciones. No me estoy quejando de nada, señora. Más le vale, maestro Figueroa. Más le vale. Ocúpese de la fragua. Mañana parte al collado con el Inca. Micaela Bastidas Puyucagua, esposa de Túpac Amaru y su principal colaboradora, tuvo a su cargo la organización de la retaguardia rebelde con sede en Tungazuca, la leva de hombres y el avituallamiento de la tropa. Doña María. ¿Me permite? Don Figueroa, ¿cómo está usted? Bien, adelante. Es usted muy hábil en el oficio, señor Figueroa. Lástima que su colaboración sea un poco forzada. Me conformo con los designios de Dios. Sin embargo... Sin embargo... ¿Qué? Si me permite usted, me atrevería a sugerirle que abandone esta insensata empresa. ¿Ha escuchado eso, doña María? El señor Figueroa califica nuestra empresa de insensata. Señor Túpac Amaru, se puede luchar contra los hombres y hasta contra los demonios, pero no contra el poder infinito de Dios. ¿Lo dice por la excomunión, señor Figueroa? Sí. Sé que lo sabe. Lo sabe todo el mundo. Pero estoy seguro que Dios no puede amparar la aniquilación de todo un pueblo. Tal vez sea porque Dios es europeo, señor. Como dicen los curas. Es posible, señor Figueroa. Es posible también que hayamos olvidado el poder de las huacas. Hawashayki alinta apuinka. Y maraikucha jairaiku son koipi hatun yaki mastarikusha. No hapa risisaiki tukuiriku. Roal ninchi simi. Hana hawana hatun runa. Bagdata hinka. Ausan katimanta yawar kulpurisha. Yurahri tipi kasamsa mastarikusha. Ama manjay kuichu taita. Yabamantan wakakuna hatarimun kaku. Inkanjik apuinti kaspoy kipi kaspir. Ama uchuichu jay kanjaita mayupatama. Taitanji sinti chokte pakakuhtin. Wanyo isis kapisunki. Son hoy misan sarihushan. Kairaiko hamauta. Pachtata, inti pawar parima, korichayu ahina wilkamayuma. Ichachus hina karmanjaeka, iskai pachach watamantan inti loksemuka.